Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, isehken kami man baNdu erkiteken i bas kesempaten si mehuli enda, banci denga kami muji Kam arah perpulungen jabu-jabu enda. Terpuji Tuhan, KesahNdu si Badia si nampati kami, gelah kataNdu tangkas man kami, ras ngasup kami ngelakokenca, desken paken si mbaru i bas kegeluhen kami. Alemi Kam dosa kami, Tuhan, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Si jadi renungen perpulungen jabu-jabunta isuratken i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16, bagenda katana, "Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam manusihen kalak si tek subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nakuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam." Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Salah sada genduari masalah si paling berat i bas negaranta e me soal usihen, ntah pe keteladanen. Cuba siukuri, ise nge siakap genduari bas negaranta enda, sosok ntah pe tokoh. Subuk i bas keagaman, politik, negarawan, ras debanna, si banci jadi usihen man banta kerina. Memang siakui, kemajun jaman erbahanca terkikis nilai-nilai moralitas, nilai-nilai budaya, nilai-nilai sosial, bage pe nilai-nilai keagamaan si ndube jadi kebayaken ntah pe aset i bas kegeluhen si erbahanca manusia ngasup jadi usihen ntah pe teladan i bas kegeluhenna. Tentu i bas enda tep-tep jaman tergejap nge uga tergerusna nilai-nilai si bage rupana. I bas jaman Tuhanta Yesus pe bage nge. Uga nina Yesus si megati jumpa ras kalak Parisi, ahli Taurat, guru agama, i ja ngerana beluh kal ia, tapi pengelako la terdalankenca. Alu bage kepeken, meserang situhuna jadi usihen enda. E makana Paulus pe ndai alu tegas memotivasi Timotius gelah ula erkiteken kiningudanna patah semangat ia. Memang siakui, i bas tradisi Yahudi, usia merupaken syarat penting menentuken sekalak manusia, tokoh, jadi usihen. Tapi enggo ndai sidah, labo kal terjamin alu tinggina usia sekalak jelma, maka ia enggo banci jadi usihen ntah pe teladan. Buktina, i bas jaman Yesus, Melala kal tokoh-tokoh agama nggeluh dem alu kemunafiken. E artina, labo banci jadi usihen. E makana, adi sipepayo ogenta enda jelas. Aminna pe Timotius usiana nguda denga, tapi banci ia jadi usihen arah pengeranana, lagu langkahna, ras debanna. Janah enda me si jemba Paulus gelah min hadir Timotius i bas perpulungen e alu model yang baru, dewasa matang i bas lagu langkah, aminna pe usiana lenga bo metua rikutken tradisi Yahudi. Dage i bas perpulungen si ilai Timotius pe mbue tantangen. Jadi, guna menjawab penungkunen i bas ukur kalak si nterem, bage pe kurangna pengakun nandangi Timotius, maka nina Paulus, "Cidahken man bandu kam enggo dewasa i bas pengerana, arah sengkari maka teh kalak kam tuhu-tuhu patut iusih." Bage me nina Paulus man bana. Pengerana, komunikasi. Megati kal i bas kegeluhenta enda erkiteken komunikasi la jelas, kurang baik, terjadi persoalan. Salah belas saja pe banci aduken kalak kita genduari. Lenga ka pengerananta si banci erbanca ceda ukur kalak. Megelut ia ras debanna. Artina, ngerana pe kita arus kap iukuri situhuna. Apakah pengerananta enda banci nambari kalak, ntah nambahi penakitna? Makana, enggo paksana kita enda ngerana e pe rukurlah, ula imbusi saja, uga sikap-sikap. Perlu kang siukuri kai akibatna man kalak adi kubelasken bagenda. Arapenta min, kita enda banci membangun komunikasi rohani, komunikasi sosial, komunikasi moral, komunikasi politik si sehat. Jadi kerina pengerananta enda, kerina komunikasinta enda, enda tuhu-tuhu mereken kegeluhen, labo meneken kalak. Dage, enda pesan Paulus man Timotius, tentu man banta pe genduari perlu enda simatangken dirinta i bas pengerana, gelah arah pengerananta si sitik lah gia banci kita jadi usihen man teman-temanta i bas e. Bage pe i bas lagu langkah. Genduari enda masalah moralitas cukup tergerus. Apai pe banci tendengna. Moral genduari enggo hancur. Lagu langkah lanai bo jelas. Tapi endam isehken Paulus man Timotius, adi terjagandu lagu langkahndu jadi usihen man kalak si deban, aminna pe kiningudanna secara fisik, banci enda iakui kalak. Sebab kalak enggo haus, muas nandangi lagu langkah si mehuli. Endam iajuk Paulus Timotius gelah hadirkenna lagu langkah kalak Kristen, lagu langkah anak-anak Tuhan si berbeda ras doni enda. Jadi kita pe, adi bancilah menghadirken lagu langkah si mereken tendang man kalak si deban, tentu la pe sikataken kita dewasa ntah pe usihen, kalak banci ngusih kita. I bas nehken keleng ate, Keleng atenda pe banci kap bas kalak la pas. Artina, kalak si ngaloken keleng ate pe labo ia benda mati, banci siban bagi ate-ateta. Nampati pe kita, labo berarti banci kita rate-ate man kalak. Makana i bas enda perlu kita ngergai kalak si man kelengen pe. Gelah ola kita meros, siakap kari adi kalak man kelengen, gua pe siban ia ngalokenca, lenga tentu. Setiap manusia punya harga diri. Uga pe ia musilna, uga pe ia la berdayana, tetap dia punya harga diri. Makana, e pe perlu kang sicidahken, makana i bas kita ngkelengi pe, idahsa kin si hamati ia. Alu bage, malem atena. Janah ia pepagi pe, di enggo jore, di enggo ngasup, bage ka bana man kalak. Tentu, i je pe kita perlu genduari melala rukur. Gelah ola siakap adi kita ngasup nehken keleng ate, banci ka ate-ateta kalak e. Lang. Enda si man pekenan. Bage pe i bas kinitekenndu ras ukurndu bujur. Tentu kita erkiniteken. I bas Jakobus 2 ayat 17 nina, kiniteken labo ikut ras perbahanen, mate kap. Artina, erkiniteken pe kita, e pe perlu ka jadi usihen. Sebab banci jadi nintang kita erkiniteken, tapi kiniteken si pasif. Lit nge kalak rajin ertoto, erpuasa, bagi pustaka. Tapi si barjekenca, uga praktekna, la ia peduli. Jadi bage cara erkiniteken pe bahaya. Kai nge ertina kita gereja ngandung, tangis, erpuasa, ngoge pustaka, dua semalam suntuk, adi praktekna i bas pendahinta, usahanta, labo teridah. Labo kita banci jadi usihen, malahan jadi batuan tuken dungna. Ras i bas ukurndu bujur pe nina. Payo, kita bujur. Tapi banci jadi temanta la iangkana ukurta bujur. Artina, gelah kita dewasa jadi usihen i bas ukurta bujur e pe, je kita perlu bijak, berhikmat. Sebab lit kang kalak i bas ukurna bujur, mesui atena ban kalak. Jadi, kita enda harus metenget bagi mulahi biang kacip bide nina. Mekuah ateta, si pulahi biang ndai karetna kita. Jadi, gua gelah ula karetna, tentu kita metenget. Perlu cara. Jadi, melala kalak, ukurna bujur, tulak kalak, padangi kalak, lanai teruskenna, enggo kita talu. Jadi, i bas enda marilah arah ukurta bujur e pe kita harus bijak, gelah ula sempat jadi penakit man banta. Jenari soal misi, reh nina Paulus man Timotius, "Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi." Enda banci jadi paksa si e langa bo kerina kalak ngasup ngoge Pustaka Si Badia. Apai ka sanga si bahasa Gerika. Banci jadi langa bo kerina kalak ngasup ngogesa. Adi genduari, kita enggo banci ngoge, buta huruf lanai bo lit. Saja ngenca perlu pembinaan gelah ola kari arah ia ngoge ise pe banci ka salah erti. Jenari, uga kin caranta genduari enda ngajuk temanta ngiahkenca gelah banci min ogena pustaka, perkelompok, persel, pergerup, tapi enda min banci menambah semangat imanna, terbangun jiwana, jelas pengangkanna, ras banci lakokenna. Enda me si perlu siperateken kerna si. Bage pe ajari kalak e. Iah-iahi seh aku reh pagi, nina Paulus. Artina, Timotius bertanggung jawab seh pagi reh Paulus. Bertanggung jawab ia. Kita pe seh asa gedang-gedang geluhta. Seh pagi reh Tuhan Jesus kita bertanggung jawab lako ngajari kalak kerna kebenaran Kata Dibata. E maka nina, ula sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu. Asum nabi ernubuat, pertua nangkuhken kam, genduari cuba singet. La kin lah buen nge si sia-siaken waktu e genduari si ibereken Dibata man banta. Adi ku gereja 2 jam pe ndekah iakap, tapi adi ngeranai mulih gereja, 3 jam pe banci kalak ngasup. Jadi ula min si sia-siaken waktu e, waktu guna muji Dibata, si pekerilah. Enda kap ndu ku gereja pe kita bas ngeranai ka nge, khotbah erlebe kita ngoge-ngoge HP. Adi bage kap ndu ma sia-sia mah ndai kerina. Bas gia kita beribadah, tapi kai si lakoken? Labo kita fokus megiken Kata Dibata. Adi iakap ndu reh anak-anakta, idah sam kita gereja, tupung khotbah, ngoge-ngoge HP, ih, bage ka kepeken man bana atena. E maka ia pe pagi bage ka man banta. Ku gereja ia, bukana ka HP-na, main game ka ia. Sabap ka, idah sa kita bage orang tuana. E maka, i bas enda marilah, adi kita kin beribadah, pakeken waktu, gelah anak-anak e pe ngidah kita, usihna kita tertib beribadah bagi patutna. Tentu, kerina sah ndai nina Paulus, dalanken alu tutus gelah kerina kalak ngidah kemajunndu, kerina kalak Kristen, non-Kristen, kalak kafir. Enda gelah idahsa kematangen Timotius ndai. Bage me kita genduari pe. Adi kita matang jadi usin i bas kai pe, tehlah kam gereja lanai bo siat. Bicara ban pe kebatin empat kali banci labo siat. Adi usihen kita, tapi di memang jadi batuan tuken, si bas e pe banci kering darat. E maka nina, jagalah dirindu ras kai si ajarkenndu. Metenget kita, ola kari kalak si jagai kita luah. Anak kalak si ajarken anakta murde. Jadi sebagai pemberita Injil, gelah kita jadi usihen, la hanya arah pengelanaan, tetapi arah perbahanenta, arah jabunta. Jagai dirinta enda. Bina keluarganta. E maka bina jabu kalak. Adi sibina kalak, la sibina jabunta, sangat disayangkan. Makana, ula teta mamang, engkai maka lit anak serayan Tuhan, narkoban, jabuna rontang, nilah i bas kiniteken ras debanna, perlu kepeken pembinaan. Jadi, seh kal nge gulutna, adi kita me kapndu serayan Tuhan, persuruhen Dibata, jabunta murde, e kai pe ninta enggo susah. Saja jemaat e sini ia, tapi enggo pontenna kita, kai ge nindu? Bagem kerina baik serayan Tuhan, perpulungen, apai pe kita enda si jadi pelaku-pelaku firman. Dilakin sikap jabunta, dirinta, enggo susah, maka jagai gelah sikap. Tentu adi e silakoken la banci lang, dirinta pe sikap, kalak pe sikap. E makana i bas tahun enda, tahun pelayanan generasi muda menjadi berkat, enda fokus kita si pesikap jabunta, anak-anakta, generasinta, sebab dilang enda banci berbahaya. Banci enda jadi bumerang pagi man banta, man gereja, man doni enda. Guna si e, ukurkenlah kai nge ateta genduari produkta, apakah produk yang merusak dunia ini atau produk yang menjadi teladan bagi siapa pun. Malem kal ateta di anakta jadi teladan man ise pe. Baru denga lit kerja-kerja, lit je permata, tutus ia nuci piring, nggimbangken amak, napui, ih, mbue orang tua lolah, ih. Ade sengahna ke nina. Sabap kai, anak-anak si genduari enggo jarang nuci piring, jarang ngerdaken, jarang nggule, jarang ngepel, nggule pembantu kerina. Andai sikap ia ndaikenca. Morah ate orang tua e kerina. Ih, bicara anakku bagah nina ukurna kerina. E maka bina. Gelah banci min, adi enggo sikap bas jabu, ku gereja pe sikap, malem ateta kerina. Guna si tek kita, adi bage kecibal anakta, yakinlah kita banci ia jadi usihen man ise pe. Terpuji Tuhan, ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo orati kami, ipasu-pasu Tuhan, gelah kata enda ngasup mbabai kami jadi usihen si mehuli. Terpuji Tuhan, reh kami bas Yesus. Haleluya. Amin.